Vabandan kohe ette ära, et see käsi pole just kõige stabiilsem, kui ma seda videot teen, aga kell on natukene 10 läbi ja ETC esimene päev on saanud õhtule. Et kommenteeriks natukene Eesti koondise ja enda mänge. Mängisime siis kõigepealt venelaste vastu ja õhtul Liechtensteini vastu. Enne kui üldse edasi minna, siis peab tunnistama, et aastatega on selle ETC tase ikkagi kõvasti paremaks läinud ja see tase on ikka meeletult ühtlane. Nii et näiteks võimegi näite tuua, et näiteks Venemaa vastu 4 mängust 3 me olime game'idega ees, kuid lõppude lõpuks ikkagi kaotasime 4-0. Nii et see ikkagi näitab seda, et näiteks kui mina olin enda vastase vastu 1-0 ees ja Jaanus oli enda vastase vastu 2-0 ees ja Priit vist oli isegi 2-1 ees, siis mäng lõpeb ikkagi alles siis, kui viimane punkt on võidetud. Ja paraku need mängud me kaotasime, aga ühesõnaga siis Venemaa vastu 4-0 kaotus, aga seal tegelikult oli päris palju positiivset. Ja mõnel teisel päeval oleks võinud olla tulemus täiesti teistsugune, aga täna igal juhul on see niimoodi, et 4-0. Ja õhtul mängisime Liechtensteini vastu. Päris lahe oli see, et Liechtensteinil mängisid põhimõtteliselt terve perekond, et number 1-2 olid vennad, üks oli 21-aastane, teine oli 16-aastane ja kolmas reket oli Lisa ja ma ei tea, 4 oli äkki onu. Ma ei tea, ilmselt ta ei olnud enda sugulane, aga põhimõtteliselt siuke nagu tiim. Ja mängisin siis mina number 1 ja Paavo number 2, esimesel läksime väljakule. Mõlemad kaotasime 3-2. Keha oli ikkagi esimesest hommikusest mängust väsinud, aga Priit on päris terav ja nii et Priit pani enda vastase kotti suht kergelt 3-0 ja lõpuks tõi Andri Kastanet tulest välja varumängijana ja võitis 3-1 enda vastast, nii et sealt me saime selle ühe vajaliku punkti kätte. Rääkides endast natukene rohkem enda mängudest, siis ma olin väljakul täna tund aega ja 50 minutit. Päris palju minu kohta. Põhimõtteliselt võib enda mängudega rahul jääda, et suutsin ilusti lõdvestatult mängida ja teha oma asja, et kohe kui ma pingesse lähen, siis ei tule sealt mitte midagi välja. Ja Vene vastane see Fetissov tõi ikkagi ulmelisi palle ära, et väga raske vastane ja kui rääkida natukene homsest päevast, siis homme meil Ukraina vastas, Ukraina pole siiamaani andnud kellelgi ühtegi mängu ära, et neil on põhimõtteliselt 8-0 mängude seis ja äkki nad on kokku ainult üldse 2 game'i ära andnud. Aga kõik on võimalik ja lähme homme anname endast väljakul maksimumi ja naudime seda mängu lihtsalt. Muud midagi. Siuke oligi esimene päev siis ETC-l, Eesti koondisel ja näeme homme.